Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, eis-ministru Interiór Longuinhos Monteiro halo tratamentu ba Indonézia, tanba ajuda husi amigu Indonézia, la'ós governu Timor-Leste mak selu. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro, sábadu ne'e dehan, eis-ministru Interiór Longuinhos Monteiro halo tratamentu iha Indonézia, tanba prezidente nia amigu sira mak haruka aviaun mai tula, la'ós governu Timor-Leste mak selu. No durante ne'e prezidente mós apoia povu ki'ik lubuk ida hodi halo tratamentu iha rai-liur. Longuinhos Monteiro, ha'u-nia amigu sira iha Indonézia maka haruka aviaun mai tula nia. Ha'u bá to'o nia fatin ne'e dala tolu ka iha ICU. I kuandu nia estabiliza tiha, aviaun espesiál husi Indonézia mak mai, grátis, i ospitál mós grátis. Mak ne'e, governu la selu ne'e dois meses ainda. Foin lalais Prezidente Komisaun F Parlamentu Nasionál, Maria Gorumali Barreto hateten, eis-ministru Interiór Longuinhos Monteiro moras korasaun iha fulan kotuk liubá, baixa iha Hospital Nasionál Guido Valadares, maibé transfere ba rai-liur, ne'e intervensaun husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, atu hala'o tratamentu lalais, tanba moras grave. Emerenciana Pinto, STL News.